Merry Christmas and advance Happy New Year! Magluluto tayo ng sinugbang bangus. Ito na ang naluto nating lechon belly. Among lechon, walang ulo, walay tiil, diba? Ayun. Ito na. Bango. Sarap na kumain. Nakakagutom. Hello. Merry Christmas and advance Happy New Year, everyone. Ito yung lulutuin pa naming sinugbang bangos, guys. Magluluto pa tayo ng sinugbang bangos. Ayun yo. Ito na ang lechon nga way ulo o tiil. Wow. Gutom na, gutom. Ano siya man na, oy? Wow, sushi. Kutsilyo mo eh. Kuranchi. Kumuta eh. Bahala nagway lechon, naway olog tiil. Basta sigurado, unod tanan, walay bukog. Alright. Muna lechon nga way og tiil ha. Puros unod. Puros unod.